Ирхи хӑна. Паян эпир ир-ирех вӑйӑсем пирки калаҫатпӑр. Пирӗн пата вара шухӑшсем вӗҫсе те ҫитнӗ Вася. Акӑ Диана Пушкина ҫырать. Эпӗ мечӗкпе ҫыхӑннӑ вӑйӑсене ытларах кӑмӑллатӑп. Юлташсемпе эпир яланах волейбол, пионербол тата футбол вылятпӑр. А, футбол. А. Эпир спортпа туслӑ тет. Маттурсем. Елена Иванова ҫырать. Ман юратнӑ вӑйӑ вара пӗр-пӗрне тытасси тет. Тытмалла вӗле Тытмалла ҫапла. Аннен юратнӑ вӑййи лапта. Пурне те пысӑк салам тет. Лапталла та интереслӗ выляма. Татьяна Кульмакова та ҫырса янӑ ыр ир Алена тата Вася ман юратнӑ вӑйӑ пуҫватмӑш. Эпӗ ку вӑййа кашни ир вылятӑп. Ҫак вӑйӑ мана ӑслӑ пулма вӗрентет тет. Татьяна, пуҫватмӑш мӗнлерех вӑйӑ-ха вӑл? Пуҫӑра еплерех ыйтусемпе вататӑр ирхине эрех? Ӑҫта? Мӗн ӗҫленӗччӗ вара эпӗ ӗнер? Ӑҫта пулнӑччӗ вара? Ҫапла майпа пуҫа ватса ан ларӑр. Ӗнерхи кун, ӗнерхи кунах юлтӑр вӑл. Паянхи кунпа пурӑнма тӑрӑшӑр. Ну, мӗнех, пирӗн пата вара хӑна та килсе ҫитнӗ. Ҫапла, туссем. Унпа та паллаштарӑр-ха. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Енри интеллектуаллӑ вӑйӑсен ертӳҫи Алексей Пантелеймонов. Ырӑ, ырӑ ир пурне те. Алексей, вот тӳрех ҫапларах ыйту ҫуралчӗ ман. Интеллектуаллӑ вӑйӑсем. Ӑҫта вырнаҫнӑ-ха вӗсем? Ӑҫта выляма пулать вӗсене? Вӗсене выляма пулать наци библиотекинче, ҫамрӑксен пултарулӑх пуҫарулӑх центрӗнче тата Чӑваш патшалӑх тата Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗсенче. Эс виҫӗ вырӑн каларӑн халӗ. Вот итле-ха, эс мӗнле майпа ӗлкӗрсе пыратӑн-ха виҫӗ ҫӗре те? Ертсе пымалла. Пӗчӗккӗн, пӗчӗккӗн, унта тепӗр ҫынсем те пирӗн ертсе пыракансем пур. Пулӑшакансем пур. Эпӗ кӑна мар, темиҫе ҫын, темиҫе ҫын. Юрать апла пулсан. Интеллектуаллӑ вӑйӑсем пирки. Мӗнле вӑйӑсем-ха? Мӗн ӑҫта хӑҫан вӑйӑ? Мӗн ӑҫта хӑҫан? Аха, пӗлетпӗр-хе. Ворошилов стрелок интеллектуаллӑ шоу. Ҫамрӑксен хушшинче питӗ сарӑлнӑ вӑйӑ. Ворошилов стрелокӗ вӑл, паллах, пӑшалтан перет, балконтан тӑрать те. Ҫакӑн пекех мар-ха ӗнтӗ вӑл интеллектуаллӑ шоу. Унта санӑн хӑвӑн ӑс-тӑнпа тепӗр командӑн игрокӗсене вӑйӑран кӑларса ямалла. Мӗнле хӑваласа ямалла? Мӗнле майпа? Ертсе пыракан... Эпӗ ӑслӑ, кай. Ҫапла-и? Пӑртак урӑхларах ӗнтӗ. Мӗнле майпа? Ман пӗлес килет. Ертсе пыракан ыйту парать. Тӗслӗхрен, Китай Республикин тӗп хулине каламалла. Кам пӗлет, ӗнтӗ вӑл пусать кнопка ҫине и хурав парать. Хурав тӗрӗс пулсан, вӑл тепӗр вылякана кӑларса ярать вӑйӑран. Ҫакӑн пек ӗнтӗ питӗ интереслӗ иртет вӑйӑсем. Хаваслӑ. Хаваслӑ. Тата, паллах, ӗнтӗ питӗ усӑллӑ иртет. Питӗ усӑллӑ, питӗ питӗ усӑллӑ. Вот ҫамрӑксем мӗнлерех хутшӑнаҫҫӗ-ха ҫак вӑйӑсене? Пирӗн Чӑваш Енре Атӑлҫи тӑрӑхӗпе танлаштарсан чи аталаннӑ ҫак вӑйӑ шутланать. Пирӗн халь нумай пулмасть иртнӗ шӑматкун иртре Атӑлҫи тӑваттӑмӗш кубокӗ пирӗн Шупашкарта. Унта Самар облаҫӗнчен, Чӗмпӗр облаҫӗнчен, Мари республикисенчен командӑсем килчӗҫ ӗнтӗ. Чи нумаййи ӗнтӗ пирӗн хамӑр республикӑран командӑсем пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ ӗнтӗ Элара команда. Иккӗмӗш вырӑна Мари патшалӑх университечӗн команди Виоленты йышӑнчӗ. Виҫҫӗмӗшне тоже тата та хамӑрӑн команда. Вӑл Союз активной молодежи организацийӗн команди. Питӗ маттур пирӗн ҫамрӑксем. САК команда. Союз активной молодежи. Сам, сам, сам. Унсӑр пуҫне пӗлнӗ тӑрӑх эсир юрӑ-кӗвӗсемпе ҫыхӑннӑ, кинопа ҫыхӑннӑ вӑйӑсем те ирттеретӗр. Ҫапла. Пирӗн вӑйӑсенче киносене угадать тумалла, юрӑсене угадать тумалла темелле. Мӗнле майпа? Тӗрлӗ-тӗрлӗ майпа. Хӑш-пӗр вариантӑн пирӗн кӑтартать картина тухать экран ҫине, и вылякансен картина тӑрӑх пӗлмелле, картинка тӑрӑх ӗнтӗ, мӗнле, мӗнле фильм. Ӑҫтан ку? Мӗнле фильм ӗнтӗ? Криминальное чтиво Тарантинон или А зори здесь тихие картинка тӑрӑх пӗлмелле. Е ак тӗслӗхрен тата ҫапларах илем... А, Максимов-Кошкинский киноӗсенчен пӗр унта катӑр. Унта эпир пока кӗмен-ха ҫав ене. Ҫитмен. Унта пирӗн ҫамрӑксем начартарах пӗлеҫҫӗ те малашне тӑрӑшмалла, тӑрӑшмалла. Пӗлмелле, пӗлмелле. Атӑл пӑлхавҫисем, паллах, пӗлеҫҫӗ. Тӑрӑшатпӑр кӑна. Юха фильм кӑтартман. Эп хам та кӑна пӗлместӗп Юха фильм. Пурне те пӗлме йывӑртарах. Америка киносене пӗлетӗр. Пӗлетпӗр-ха, пӗлетпӗр. Хамӑр киносене. Совет Союзӗн киносене те пӗлетпӗр татах. Спектакльсенчен кӑтартмастри. Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн. Туя-туй пек тӑвар-и? Нарспине. Нарспине. Нарспине паллах пӗлеҫҫӗ. Пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, пӗлеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра унта та ҫитӗҫ пулӗ. Вот, Алексей, вот пӗлес килет-ха манӑн. Мӗнле майпа лекрӗн-ха эс ҫак вӑйӑ ытамне? Епле майпа ҫапла ертӳҫӗ пулса тӑтӑн? Вот хӑвӑн ҫинчен кӑштах каласа кӑтарт-ха. Пӗрремӗш курсранах ӗнтӗ эпӗ вӑйӑсенче хутшӑнма пуҫланӑ. Пирӗн Шупашкарта вӗсен иртетчӗҫ. Пирӗн клуб пулнӑ. Кирпич ятлӑ клуб пулнӑ. Кирпӗч. Кирпӗч. Интересно. Питӗ интереслӗ ят. Вӗсем ӗнтӗ 2013 ҫулсенче ӗнтӗ ҫухалса пӗтрӗҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн интеллектуаллӑ вӑйӑсен выляма май пӗтрӗ. Эпир вара вот Иволга форумра Самар облаҫӗнче эпир паллашрӑм ӗнтӗ тата кӑткӑсрах ҫак вӑйӑсемпе. Ҫав ҫултанпа ӗнтӗ Чӑваш Енре эпир хамӑр уже ҫамрӑксем пуҫтарӑнса туссемпе йӗркелесе ятӑмӑр. Ҫӗнӗрен темелле ӗнтӗ. Халӗ пирӗн пур студентсен интеллектуаллӑ клубӗсем патшалӑх университечӗпе педагогика университетӗнче. Пирӗн тӗллев ҫак кӑҫал уҫмашкӑн ытти университетсенче ҫак студентсен интеллектуаллӑ клубӗсене. Вот. Студентсем хушшинче ку вӑйӑсем анлӑ сарӑлнӑ-ха. Шкул ачисемпе хутшӑнатӑр эсир? Шкул ачисен вӗсен ҫак вӑйӑсемсӗрех питӗ нумай ӗҫсем. Вӗсемпе калаҫатпӑр та ЕГЭ теҫҫӗ, ГИА теҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсен питӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ Паллах, шкул ачисен вӗсен вӗренес пулать. Студентсен вӑхӑт яланах нумай. Студентсен вӑхӑт сесси ҫитсен анчах чупма пуҫлаҫҫӗ студентсем. Сессинче те вӗсем ытлашши чупмаҫҫӗ ӗнтӗ. Хальхи студентсем хам та пӗлетӗп, хам та студент. Ҫапла вӑхӑт питӗ нумай студентсен. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑхӑта эпир усӑллӑ ирттересшӗн. Ҫапла. Пирӗн хӑнапа эпир кӑшт каярах тата та калаҫӑва тӑсӑпӑр-ха. Аха, анчах та манӑн вот пӗр-пӗр ыйту пӗлес килчӗ-ха тӳрех. Ма тесессӗн вӑхӑт пултӑр шухӑшлама. Аха, Леша пирӗн пата Питӗ йывӑр ыйту пулать. пушӑ алӑпа килмен. Аха. Ыйтупа килнӗ. Интеллектуаллӑ ыйтупа тесен. Ну, Вот тимлӗ пулӑр, ВКонтакте сайта хуравне ҫырса пӗлтерӗр. Тӗрӗс хурава. Паллах, эпир парнесӗр хӑвармастпӑр. Ку хурава эсир ВКонтакте сайта ҫырма пултаратӑр тӑван радио тӗпелне. Вот. Халӗ Алексей Пантелеймоновран ыйту. Питӗ тимлӗ пулӑр. Алексей Юри чӑваш чӗлхи вӗренсе килчӗ пирӗн пата. Ирхи салама хутшӑнас тесе. Вот кур-ха, мӗнле пултаруллӑ каччӑ чӑнах та. Ыйту йывӑрах мар. Тимлен, тени итлетпӗр. Колхозсенче колхозниксем 100 ҫырли пуҫтарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ юрӑсем юрланӑ. Вӗсен хушшинче ятарлӑ ҫын та пулнӑ. Вӑл ҫырла пуҫтаракансене тӗрӗслесе тӑнӑ. Пурте юрлаччӑр тесе. Мӗнле тӗллевпе вара юрӑсем юрланӑ колхозсенче? Мӗнле тӗллевпе юрлаттарнӑ-ха ҫырланпах ҫынсене? Вот тӗрӗс хуравне ҫырса пӗлтерӗр ВКонтакте сайта Тӑван радио тӗпелне вӗҫтерӗр. Кӗтетпӗр. Ҫапла. Кӗтетпӗр. Ну, мӗнех апла пулсассӑн юрӑ итлесе киленер-ха. Ҫӑвать ҫумӑр чарӑнмасӑр, хӗвел савать шевлине. Шур юр вӗҫет кулянмасӑр, тӑкать хурӑн ҫул ҫине. Шур юр вӗҫет кулянмасӑр, тӑкать хурӑн ҫул ҫине. Ҫулталӑкри пӗр кун вӑл санӑн, эс килнӗ ҫакӑ тӗнчене. Сана савса юрлатӑп савӑн, ман юрӑм пултӑр ҫут парне. Сана савса юрлатӑп савӑн, ман юрӑм пултӑр ҫут парне. Парне. Тыр-пул хакне, аҫу ӗҫтехӗмне вӗрентнӗ, сыхла ялан ҫемье чысне. Аҫу ӗҫтехӗмне вӗрентнӗ, сыхла ялан ҫемье чысне. Атте-анне халалӗ сумлӑ, ҫӗр тупсан пулӑр юнашар. Пӗл пурнӑҫ тинӗс пин-пин хумлӑ, нихҫан ална усса ан лар. Пӗл пурнӑҫ тинӗс пин-пин хумлӑ, нихҫан ална усса ан лар. Сана чунтан эп саламлатӑп ҫуралнӑ кун, ай ячӗпе ҫак ҫӗр ҫинче телей сунатӑп пин ҫул пурӑнас ҫулӗпе. Ҫак кун сана эп парнелетӗп чун юррине, итле ӑна юратупа. Эп эрешлетӗп сан чӗрӳне, упра хӑвна. Ҫулталӑкри пӗр кун вӑл санӑн, эс килне ҫакӑ тӗнчене. Сана савса юрланӑ савӑн, ман юррӑм пултӑр ҫут парне. Сана савса юрланӑ савӑн, ман юррӑм пултӑр ҫут парне. Ирхи хӑна. Туссем аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Енри интеллектуаллӑ вӑйӑсен ертӳҫи Алексей, Алексей Пантелеймонов. Ҫапла, тепӗр хутчен ирхи салам, Леша. Салам пурне те. Сап салам, сар хӗвел пек ҫут салам. Хӗвел паян тухать, тухать кӗтетпӗр. Вот эсӗ ыйту панӑччӗ. Юрӑ итличчен тепӗр хутчен аса илтер-ха. Тепре, тепре аса илтеретӗп сире, хаклӑ пире куракансене. Колхозсенче колхозниксем ҫӗршывли пуҫтарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ юрӑсем юрланӑ. Вӗсен хушшинче ятарлӑ ҫын та пулнӑ. Вӑл ҫырла пуҫтаракансене тӗрӗслесе тӑнӑ. Пурте юрлаччӑр тесе. Мӗнле тӗллевпе вара юрӑсем юрланӑ колхозсенче? Сирӗн аттесем, аннесем, аслӑ аттесем, аслӑ аннесем пӗлмелле ҫак ыйту ҫине хурав памалла. Пирӗн атте-аннесем вӗсем ытларах хӑмла татнӑ-ха. Хӑмла татнӑ. Симӗс ылтӑн пуҫтарнӑ-ха ӗнтӗ вӗсем. Ҫапла. Ну, эпир кӗтетпӗр хуравсене, тӗрӗс хуравсене ВКонтакте сайта Тӑван радио ушкӑнне ҫырса ямалла. Вот. Вӗҫтерӗр хӑварнӑ хуравсене эпир калаҫнӑ май вара ҫырма ӗлкӗрӗр. Ма тесессӗн вӑхӑчӗ сахал ҫав тери хӑвӑрт иртет вӑл, ҫавӑнпа тӗрӗс хуравсене ҫырса яма ӗлкӗрӗр. Парне пирки те каласа хӑварас-ха, паян ҫанталӑк ҫав тери аван пулать терӗҫ. Аван. Ҫавӑнпа та, паллах, велосипедпа ярӑнма та питӗ лайӑх. Ҫав тери лайӑх пулӗ, чӑнах та киленӳ. Ҫумӑр айӗнче велосипедпа пыратӑр, ҫил-тӑман питрен сурать. Апла пулмасть, Вася, паян ӑшӑ пулать терӗҫ. Паллах, уяр пулать тесем, ҫавӑнпа кайса ярӑнса канма ҫав тери аван, пӗччен мар тата иккӗн пулсассӑн. Енчен те эсир тӗрӗс хурава ҫырса пӗлтеретӗр пулсассӑн пирӗн пата Маттур пулатӑр. Маттур пулатӑр кӑна мар, парне те паратпӑр. Паллах, парнене те парӑпӑр. Алексей, ман вара вот каллех ыйтусем, ҫӗнӗ ыйтусем. Тата мӗнле вӑйӑ выляма пулать? Миҫере? Ӑҫта? Ӑҫта? Пирӗн Яланах тӗрлӗ вырӑнта. Паркра выляма пулать-и халь? Ҫулла ак. Питӗ лайӑх ҫанталӑк. Питӗ, питӗ лайӑх ыйту. Халӗ эпир ӗнтӗ шутласа кӑлартӑмӑр «Вперед к победе» квест игра, квест вӑйӑ. Тата пур экологический калейдоскоп вырӑсла ӗнтӗ. Экологи экологипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе викторина ӗнтӗ. Хамӑр Шупашкар природине сӑнласа вот вылямалли вӑйӑсем. Ҫак вӑйӑсем пирӗн пире кӗтеҫҫӗ пурне те. Шупашкар хула хула хулара пурӑнакансене Шупашкарти библиотекӑсенче имени Маяковского, имени Сеспеля, вырӑсла каласа капӑнти халь, имени Пушкина, имени Чуковского, имени Шумилова. Вӗсем. Ун пек библиотекӑсем те пур-и? Ун пеккисем те пур. 21 филиал Шупашкарта. Ҫак Шупашкар хула администрацине вӗсем пӑхӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫак библиотекӑсенче эсир килсе выляма пултаратӑр. Вот тӗслӗхрен паян миҫере ӑҫта пулмалла ман? Улттӑччен Пушкина библиотека ҫывӑхра Скверчипе Вана хирӗҫӗнче унта килсе эсир выляма пултаратӑр. Ҫемьепе, туссемпе. Улттӑччен. Аленӑпа иккӗн. Йывӑртарах пулать тесе иксӗра чӗнмелле тепӗртак пулӑшакансене. Пысӑкрах командӑпа интереслӗрех пулать. Пысӑкрах ҫынсене. Патвартарах. Валуев пиккисене. Вот, Леша, сан пирки вот ыйтсассӑн вӑйӑсем пирки. Эсӗ вара пӗчӗк чухне мӗнле вӑйӑсене ытларах кӑмӑлланӑ? Пӗчӗк чухне эпӗ урамра выляса ҫӳренӗ. Кунӗ ҫерен Гид хӑваланӑ. Йытӑсене хӑваланӑ, йытӑсене хӑваланӑ. Пӗрре те пӳрте килмене бастӑватса апат ҫиме кӗнӗ те ӗнтӗ ӗҫ вырма кӗнӗ. Халӗ вара спорт вӑййисене те эс питӗ кӑмӑллатӑн. Эп час-часах куратӑп, сан сӑнӳкерчӗксене пӑхатӑп. Эс сӑн ӳкерме анчах каятӑн стадиона. Чупатӑн, сикетӗн, тӗл перетӗн. Тӗрӗс калаҫҫӗ ӗнтӗ пирӗн ертсе пыракансем. Эпӗ яланах ӗнтӗ стадионсенче ҫӳретӗп. Сӑн ӳкерме. Хӑш чухне сӑн ӳкеретӗп ӗнтӗ, хӑш чухне чупкаласа та етӗп. Нумай пулмасть юнкун эпир ГТО нормисене иккӗмӗш пайне патӑмӑр ӗнтӗ Олимпийский стадионӗнче юнашарти стадионра. Хӑҫан курма пулать значок? Значокӗсем пулаҫҫӗ пирӗн раш авӑн уйӑхӗ ҫывӑхнелле. Ман пока хальлӗхе ылтӑн значок еннелле сулӑннӑ. Кӑтартусем. Вӑйлӑ, вӑйлӑ, вӑйлӑ. Вот, питӗ, питӗ интереслӗ, питӗ интереслӗ. Чаплӑ, чаплӑ. Вот питӗ, питӗ аван, чӑнах та ҫапла значок пулсассӑн ҫумра. Тӳрех хӑвӑн вӑйна туйса илен. Салтака кайма та питӗ ӗнтӗ хатӗр пулатӑн. Паллах. Пирӗн эпӗ, паллах. Пирӗн унта пур ӗнтӗ граната пемелли, тӑршшӗне граната пемелле. Вот 40 ытла метр петӗмӗр те ӗнтӗ халь пире калаҫҫӗ, хатӗр теҫҫӗ ӗнтӗ салтака каймашкӑн эп халь те. Кӗркунне, кӗркунне каясшӑн салтака. Хатӗр, Граната пемелле. А салтакра урӑх мӗн тумалла? Граната пемелле те ҫӗр чакаламалла. Урӑх мӗн тумалла ӗнтӗ? Ҫывӑрмалла ӗнтӗ, апат ҫимелле. Ну, вӑл. Интеллектуаллӑ вӑйӑсене тоже ирттермелле. Эпӗ халь хутланӑ тӑрӑх салтака кайсассӑн эпӗ хамӑн частьрен те питӗ аталантарасшӑн интеллектуаллӑ вӑйсене. Унта вӑхӑтсем пур, вӑхӑт пур ӗнтӗ. Унта вӑхӑт ҫав тери нумай. Уҫӑ вӑхӑт халь калаҫҫӗ нумай теҫҫӗ. Ҫакна кӗнеке вулавшӑн та вулаттарасшӑн эп, ҫак интеллектуаллӑ вӑйсене ирттересшӗн. Пӗлетни, ломба плац шӑлнисӗр пуҫне тата интеллектуаллӑ вӑйсем те пулмалла. Унсӑрӑн сеникпе утӑ ҫула-ҫула ывӑнать салтак хӑш чухне. Ҫавӑнпа ҫавӑнпа кирлех интеллектуаллӑ вӑйсем. Тӗрлӗ-тӗрлӗ аталанмалла, тӗрлӗ-тӗрлӗ, да. Ҫапла. Ну, Леша, аса илтер-ха. Тепӗр хут хӑвӑн ыйтӑвна. Ҫапла. Хаклӑ итлекенсем, куракансем, тепӗр хут сире вуласа паратӑп. Колхозсенче колхозниксем ҫӗр ҫырли пуҫтарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ юрӑсем юрланӑ. Вӗсен хушшинче ятарлӑ ҫын та пулнӑ. Вӑл ҫырла пуҫтаракансене тӗрӗслесе тӑнӑ. Пурте пуҫтарччӑр, юрлаччӑр тесе, пурте юрлаччӑр тесе. Мӗнле тӗллевпе вара юрӑсем юрланӑ? Вот халех тӗрӗс хуравне пӗлетпӗр. Кунта вара хуравсем ҫитнӗ, вӗсем тӗрлӗрен. Вот мӗн интереслӗ, вӗсем тӗрлӗрен. Итлетпӗр. Вот пӗрремӗш хурав ҫырлине ан ҫиччӗр тесе, иккӗмӗш хурав ан ывӑнччӑр тесе, виҫҫӗмӗш хурав вара ҫырлине сахалрах ҫиччӗр тесе нумайрах пуҫтарас тесе. Вот ҫапларах хуравсем ҫитнӗ. Хӑш тӗрӗсрех? Виҫӗ хурав. Пурте интереслӗ, пурте интереслӗ. Пӗрремӗш хуравӗ тӗрӗсрех пек. Чи тӗрӗсси, ҫапла. Вӑл тата чи пӗрремӗш ҫитнӗ. Пӗрремӗш ҫитнӗ, пӗрремӗш. Диана Пушкина. Аха, Диана Пушкина. Хушамачӗ те Тӳрех. Тӳрех ҫӗнтерӳҫӗ хушамачӗ ҫапла. Ҫӗнтерӳҫӗ хушамачӗ. Пӗрремӗш, пӗрремӗш. Апла пулсассӑн саламлатпӑр Дианӑна. Саламлатпӑр Диана. Ахаль парнесӗр хӑвармастпӑр. Кунта парнесӗр хӑвармастпӑр сире, Диана. Акӑ пирӗн алӑра ҫапла купон пур, ҫапла сертификат. Эсир ҫӗнтерӳҫӗ килсе илӗр ҫак сертификата. Велосипедпа ярӑнма пултаратӑр. Хӑть паян, хӑть ыран, анчах та пӗр сехетрен ытларах мар. Ҫапла. Сывлӑхшӑн сиенлӗ ытла нумай ҫавӑрсассӑн педалӗсем. Тата пӗччен ан килӗр. Аха, иккен. Ҫапла. Вот Вася кунта Татьяна Кульмакова ҫырса янӑ. Вася, эпӗ ытларах ребус тата кроссвордсем выляма юрататӑп тет. Ага, эп ӑнлантӑм, пуҫватмӑш паллах ӗнтӗ вӑл ребус, кроссвордсем, сканвордсем. Ну, мӗнех, саламлатӑп, анчах та ирхине ирех, тӳрех темле кирлӗ мар ыйтусемпе пурпӗрех пуҫӑра ан ватӑр. Каҫ енне, кӑнтӑрла апатланнӑ май, паллах ӗнтӗ, выляма пултаратӑр, ку вӑл усӑллӑ. Эпӗ вара аса илтеретӗп пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Енри интеллектуаллӑ вӑйӑсен ертӳҫи Алексей Пантелеймонов пулчӗ. Леша, пысӑк тав сана. Тӗл пуличчен тепре сирӗнпе. Ҫамрӑксене мӗн суннӑ пулӑттӑн? Мӗн сунатӑп? Ырри, паллах. Ырри, конечно. Яланах ырри сунатӑп пурне те. Сывлӑха сыхлӑр, сыхлӑр, спортпа туслӑ пулӑр, интеллектуаллӑ вӑйӑсемпе туслӑ пулӑр, паллах. Вот ҫапларах сӗнӳ пирӗн хӑнаран. Пысӑк тав. Урӑх ним те кирлӗ мар пурнӑҫра. Сывлӑх, юрату. Тата интеллектуаллӑ. Тата интеллектуаллӑ вӑйӑсем. Ленин партия комсомол. Паян шӑпах комсомол кунӗ. Пионерсен кунӗ. Пионерсен кунӗ.